Kardom donmarli atum. Neli channel along nangkehumri apot choro parpiklo kadokave aphan sitame. Neli non malom video akimi paklang-ik longle pen. Lamai neli singjam e-ok kareng nolok amatsi paklang-ik longledetlo, diya-ik tha lasi. Lasi pini abang neli singjam e-ok kareng no atame me chechadi mene pusi neli pini abangke jo e-ok chepangtang aphansi nangkebar-ik jo. Lasi pini nanglitum mane paklangji lake the unknown place. Chinine pin adim si neli nanglitum mane paklang-ikji, lasi nanglangdun-ik tha. Adim konat lone nanglitum nanglangdun-ik bom lapu. Donmarli atum, nonsi karlu-ik lok lang jo. Arlengpik adim ta jo donmarli atum. Arlengpik non thele ke-ong pen jo. Nangbondun pranglo jo donmarli atum. Nonsi karlu lok lang de ho donmarli atum. Nonsi inglong karlu lok lang jo. E-ok ingtang chechadi mene pu amatsi jo neli ta pini abangke vlogs kaselam pangcheng-iklo jo donmarli atum. Chinine pin adim si neli nanglitum mane paklang-ikpo de. Pini abangke donmarli atum lasi lapu nanglangdun-ik bom. Non neli karlu loklo jo, adim le lote nanglitum tame thek-ik longpo. Dak bang atum chethan, bukuri tame cho-ik mepik pu dokpik pu, lasi non neli adim an pale dam-ikpo. Nanglitum mane paklang-ikpo pulo lasi. Non nelitum, non neli abang aphi si dunlo he, hala neli tipi, neli bongso atum abangke le dam-etlo pu. Lasi non neli tame ada adim an pale dunpo pulo. Kelak onglo jo donmarli atum. Donmarli atum adim along an nangkele-iklo neli ke jo. Dak herit tai an abang dobom jo. Hanserong arong side lo jo donmarli atum jo. Dak herit an abang dobom dak lo. Lasi non neli bukuri arong tame theklong-etlo jo dak pen. Lasi nanglitum aphan tame nangpaklang-ikpo pulo donmarli atum jo. Jo, donmarli atum, bukuri arong an nangle-etlo jo neli ta jo. Lapu bongso lapen ke tipi atum abang jo. Bukuri kehum lokloklo jo donmarli atum. Lapu jo, neli bongso lapen ke tipi atum abangke jo bukuri kehum lokloklo jo donmarli atum. Re sirung na nangdunji ma sirung. Sirung na nangdunji jo donmarli atum. Lahenlo jo donmarli atum, bukuri arong ke jo. Lahenlo jo. Athe dopik lang jo donmarli atum jo. Non nelitum chehumpo, lapu bongso atum humbomlo jo. Neli abang singjam mati diam an neli chodundetlo donmarli atum. Si lapu ta nangpaklang-ikpo jo, lapu ke hemban do jo donmarli atum jo. Hemban ta do dak. Lahenlo jo hemban abangke donmarli atum. Lake jo. Ahemban olo mati de jo. Wall alongsi jo thengpi arong tame vang-ik donglo jo donmarli atum. Lake jo. Lake jo hemban abangke. Nangkedo de si aningkan aningkan lo po. Ingram-ik sulo jo donmarli atum jo. Nangpangthai abang ta avedetlo mati jo. Amatsi jo ingram sulo, ingrampik anlo jo donmarli atum jo. Lake jo ahem ke hemban abangke. Ningkan 30 esosi lo bon donmarli atum laso ahem ke. Jo. Ingram sulo. Pan abang ta avedetlo mati jo. Lake jo donmarli atum. Like tha jo. Donmarli atum, lahenlo jo, ahemban abangke lake jo. Nanglitum jongsi chini, laso adim chini pulote nanglitum comment along nangpachini-ik tha donmarli atum. Lake jo hemban ke jo lang-ik tha jo. Arni ta soseden mati di, pini ke arni ta off lo jo donmarli atum. Lahenlo jo hemban ta phere meme le ma jo donmarli atum. Jo lake hemban ke lake. Kepan abang avedet amatsi jo ingram-ik sulo jo donmarli atum jo, ingrampik anlo jo lake. Nanglitum laso adim chini-ik pulote nanglitum comment along nangpachini-ik tha donmarli atum. Non hapu neli bongso lapen ke neli tipi atum abangke bukuri kehum loklo jo donmarli atum. Nangke bukuri hum olo ma len len. Bag isi thuplo ma len. Jo, bongso lapen ke tipi atum abangke bukuri kechovar loklo jo non. Kehum loklok lo donmarlitum jo. Pukuri chovar bom, chohum bomlo jo. La pukuri nangklo tangan apot hum lapo anke bag long thap lapo ako. Var thulipo lason loklo jo donmarlitum. Mo pen obon lapu tipi bongso atum nangle ke. Neli bai non helang he nangkele. Lake pukuri arong ke. Dokpik tho donmarlitum laso pukuri ke. Akevai ta do-olang jo donmarlitum. Jo. Lake mo chiklo lo manda do helang bon donmarlitum laso pukuri ke jo. Cholo len lapu le nangvarong ke. Mo nephan nangroklok te. Len. Jo lahenlo jo donmarlitum. Pukuri arong ke. Lahenlo jo. The kedo ta jo ingdaipik an jo donmarlitum. Eri pen ta chephun jo donmarlitum. Lake athe dolang dei jo donmarlitum. Lake athak na dopik lang jo donmarlitum jo. Athe dopik lang mo achiklo anda do helang ma laso pukuri ke. Jo donmarlitum. Akemen na dolo jo the theni ke jo. Neli non chole pade donmarlitum. Jo. Ingdaipik an jo donmarlitum. Jo. Lera chomat pade singjam gam le jo chomat i. Dokpik an, donmarlitum, dokpik. Akemen na dokpik an. Non ta chomat pade ni. Non the chomat ho de, jo donmarlitum akemen. Dokpik an donmarlitum. Lahai ke. Athe dopik lang. Neli bong nam lake hum loklo jo. Tipi atum ta. Pukuri dokpik an donmarlitum. Kejok. Chong ka. Nephan lo ma. Chono pala. Dokpik an donmarlitum. Adim neli nangthan-ik-det pade donmarlitum. Dak adim abang ke radio center arlo de donmarlitum ho. Chodorlo ma len. Pukuri chodorlo ma, dokpik de. Choklo ma ente. Len damnang ma. Langpiklo donmarlitum. Pukuri kehum lok mo pen. Mo sola lo jo. Non mai kesang thulo jo, donmarlitum. Kesang denglo pukuri tame hum tanglaplo. Lasi non mai kesanglo jo. Hemban pinak ma hedi jo, phere meme donmarlitum. Inutvet ason e bang hai he donmarlitum dak ke ho. Jo. Lapu bongso lapen tipi atum si vang. Bongso lapen tipi atum pensi ilitum vang ke. Lasi pini a-vlogs abang neli short vlogs si nanglitum aphan paklang-ik cholo. Next a-vlogs along ilitum chetong thunang. Lasi pini a-video abang ke lapu-an si neli kangton-iklo. Kardom kadokave aphan sitame dome thakme.